Cuando termine este año 2024, mirarás atrás y entenderás que Dios siempre supo lo que hacía. Sus planes fueron más grandes y mejores que los tuyos. No fue suerte, fue su gracia actuando en cada momento. Al final, cada lágrima, cada batalla silenciosa y cada prueba de este año habrá valido la pena. Todo eso solo sirvió para acercarte más a Él. Dios, que sea tu voluntad.